Hello guys, I welcome una for this program wey im name na Learn with Dash Nigeria. This program na to educate people about Dash cryptocurrency, everything wey you need know about Dash and how you fit take put Dash for your day-to-day activities. My name na Idu Onome. Today episode go dey about public key and private key. Wetin you fit use your keys do? How you fit take keep your keys make e dey secure, and where you fit keep these keys? Na im we go talk about today. As e be say you fit get plenty account number with different banks, na the same way you fit get plenty wallet address, but you no fit take am do any other thing, na to collect money. Na the only thing wey public address or public key dey for be that. Only the person wey get private key na im fit comot money from im wallet. Dem dey generate public key and private key together for the first time if you set up your wallet. Na im make am dey very unique because nobody don use am before. Na you be the first person wey dey use am. As I don talk before say your public key be like your bank account number, wey be say if you send am give person, dem go send you money. But no forget say people fit just send you money with your public key, but dem never fit comot money with that your public key. Your public key na im still dey bear your public address, in case you see am for one place wey dem call am public address. E mean say anybody wey hold your private key for hand fit transfer your money enter another address. For private key, if you go give person your password, dem fit transfer your money. E mean say if anybody hold your private key for hand, dem fit transfer your money enter another address. Compared to normal banks wey be say if you lost your money or your money shift enter another account, dem fit trace am for you. But for crypto world, e no dey easy. That's why dem dey always talk say you wey be the owner of the coin or you wey be the owner of the account, make you keep am safe, make another person no help you chook eye for your account. Now we go talk about where you fit take keep your keys. You fit keep your public key and private key for where dem dey call wallet. This wallet no be like the normal wallet wey you fit keep for your pocket or your handbag. This one na online wallet and e get different types. I go break down this cryptocurrency wallet into two. We get hot wallet and cold wallet. Hot wallet na online wallet. E dey connected to internet and e dey free. Cold wallet na offline wallet and e no dey connected to internet. So make I tell you the difference between this hot wallet and cold wallet. Your hot wallet, dem fit hack am, but for cold wallet, e no dey easy to hack am at all. Under the hot wallet, we get desktop wallet. Desktop wallet na software wey you go download come put for the computer wey you wan dey use and e dey secure. So we go talk about the cold wallet now. Under the cold wallet, we get paper wallet. Paper wallet na document wey dem print. And on top this paper wallet, your public key and private key go dey. This paper wallet, e no mean say you no fit lost am o, or nothing fit do am. You need keep am well, and e dey very easy to use. The last one under this cold wallet na hardware wallet. Hardware wallet go store your private key on top hardware device wey be like flash drive or USB. If you wan send money or collect money with your hardware wallet, the only thing wey you go do na to connect am with your computer or any device wey you wan use, so far say e get internet. Any of this wallet wey I don mention among the five, na im you fit keep your private key or your public key and your crypto money, so you need to keep am well. The next thing wey we go talk about na wetin you fit use your public key do and your private key do. Your public key na im you go use take dey collect money, while your private key na im go give you access into your wallet. Dash private key get 52 characters wey get upper and lower case letters with numbers. E mean say Dash private key na 51 characters wey get small letters, capital letters and numbers. E no dey easy for anyhow person to talk say e wan hack into your system or say e wan guess your private key, because e no dey easy at all. Before the person go fit do am, e go take am 204 tresvigintillion years, which e no dey possible at all. Now you don know say Dash dey standard. No be anyhow cryptocurrency at all. But dey connected o, because I go dey unfold more things wey you need know about Dash, and e better well well. My name na Idu Onome. I go jam you for my next video.